Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, waj'al li wazira min ahli. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilih. A'udzu billahi samii'il alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang dewek tiang muliakan, tiang hormati, tiang tazimi, Al-Mukarram Akhi Al-Aziz Tuan Guru Haji Syahri Ramadan As-Saulati Al-Majistir, hafizahullahu ta'ala. Kita doakan mudah-mudahan beliau dicanin sehat walafiat, panjang umur oleh Desida Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan terus membimbing kita menuju selamat dunia wal akhirah. Amin, amin ya rabbal alamin. Yang tiang muliakan Bapak Kepala Desa dan seluruh jajaran beliau yang sempat rauh. Yang tiang muliakan Bapak Kepala BPD yang sempat rauh, yang tiang muliakan pelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, para unsur-unsur TNI, Polri yang sempat rauh, tokoh pemuda, tokoh remaja, tokoh adat. Singkatnya, hadirin hadirat, jamaah hari ulang tahun Desa Sedau yang ke-69. Alhamdulillah, malam niki tengiring ngaji seberaq. Sampunan pelungguh tiang bace Berazanji. Selapuq tebaruq bace Berazanji. Saq lingsir masih napal care-care saq laeq-laeq niki. Masih te napi aran inget syair, ya, Adam Siti Hawa niki. Masih tapal nggih? Alhamdulillah. Adam Siti Hawa. Napi lanjutan? Dato naq semoyang kita. Ya. Wafatnya di tanah Judah pun telah itu aja. Ya, rubah deh ke pelungguh ke tanah Jidah. Ya, wafatnya di luar kute, luar kota. Nah, nika khazanah aran nika. Tradisi pelungguh tiang. Ya. Alhamdulillah, sampun baca Barazanji, baca selawat, mengagungkan, memuliakan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan segala cara, tiang pelungguh sami membaca salawat kepada Rasulullah nika semua dianggap ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini, pengajian kita, tema yang diangkat oleh Bapak Kepala Desa, temanya sangat hebat, sangat bagus. Temanya adalah baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Napi kenen ayat niki? Baldatun thayyibatun, gubuk gempeng, bumi paer, saq solah soleh, saq makmur, saq damai, saq bagus agame, saq bagus akhlak, saq bagus adab, saq bagus tatep sile, ie aran baldatun thayyibatun. Mun tuah penduduk desa nike selapuq taat jok Deside Allah Ta'ala. Selapuq penghuni desa nike selapuq bakti taat tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selapuq, ya, penduduk desa nike takut jok Deside Allah Ta'ala. Tetap ingat Deside Allah Ta'ala dalam situasi dan kondisi napi juaq. Baruq sampai kepada derajat saq kedue, wa rabbun ghafur. Deside Allah Ta'ala memberikan pengampunan dosa salaq tipaq negeri dan penduduknya yang baik dan solah itu. Pertanyaannya kemudian, napi kriteria namanya baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur nike? Tejawab isiq Allah dalam Al-Qur'an. Maraq ayat saq bace tiang baruq nike, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Sekiranya selapuq penduduk desa Sedau, andin tekene Sedau nike, selapuq penduduk desa, selapuq masyarakat, amanu, yakin percaya tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqau, kance taat takut tipaq Deside Allah Ta'ala. Ternyata syarat baldatun thayyibatun nike adalah dua. Ahlul qura itu adalah ahlul iman wa ahlut taqwa. Mun wah penduduk nike selapuq menjadi ahlul iman, percaya haqqal iman, percaya setui jatin tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah huwar razzaq, Allah yang memberikan rezeki. Nenten kepala desa beng rezeki, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh yakin nike. Allah huwal fattah. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membuka pintu langit dan juga membuka pintu bumi. Pintu langit Allah turunkan rahmat, rezeki, angin, udara, hujan, dan seterusnya. Allah buka pintu rezeki bumi. Selapuq saq mun tetalet, selapuq saq mun irup leq buka bumi nike bermanfaat untuk seluruh penduduk nike. Yakin pelungguh tiang tipaq Deside Allah Ta'ala Al-Fattah, pembuka rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jok pelungguh tiang sebagai panjaknya. Amanu, percaya Deside Allah Ta'ala. Pelungguh yakin tipaq Deside Allah Ta'ala Al-Muhyi, Dia yang menghidupkan pelungguh tiang. Wal Mumitu, Deside Allah Ta'ala juga yang mematikan seluruh makhluk Allah yang bernyawa. Yakin pelungguh tiang terhadap, ya, kudrah iradah kekuasaan Deside Allah Ta'ala, maka itulah syarat utama untuk mendapatkan negeri yang bagus, desa saq solah, gubuk paer saq solah, kemudian gubuk gempeng saq bagus. Iman jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kanti ragu, syak wasangka, bersuuzon pelungguh tiang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq yakin tipaq rizki saq tecanit oleh Deside Allah tipaq pelungguh tiang. Ndeq teman beriman setui-tui jatit beriman tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah. Ie aran rizki saq tecanit oleh Deside Allah Ta'ala tipaq pelungguh tiang. Syarat saq pertama adalah ahlul iman. Pelungguh tiang menjadi dengan saq beriman Sebetul-betul beriman kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wattaqau. Pelungguh tiang taat, bakti tipaq sida Allah Ta'ala. Mun dengan saq bakti tipaq sida Allah Ta'ala, tecanin oleh sida Allah Ta'ala berbagai macam kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbagai macam kesalahan kebaikan saq tecanin oleh sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selingan saq baruq niki. Selingan. Ada sangkah ngandut. Aran jaq lelah de nyurak baruq niki. Selingan saq baruq niki. Selingan saq baruq niki. Nggih. Niki wah jelas nggih. Jelas, wah jelas, jelas. Nih, sama ganggu-ganggu niki jaq mate bae niki. Mate sampai berfungsi niki. Nggih. Wattaqau. Dengiring takut jok Allah Ta'ala. Coba de pirengang ayat niki. Walau, sekiranya, seandainya. Berarti lueq dengan ndeq beriman jok Allah Ta'ala, lueq dengan ndeq takut jok Allah Ta'ala. Makanya Allah mengawali ayat ini dengan kata walau. Artin anden selapuq jamaah masyarakat niki takut jok Allah Ta'ala, maka semua kemuliaan, keberkahan Allah akan turunkan kepada mereka. Di dalam sebuah hadis misalnya, dijelaskan bahwa anden araq dengan tinggalang sembahyang leq gubuk niki, diiling-iling niki. Anden araq leq sopoq gubuk, araq dengan ndeq sembahyang, araq dengan tinggalang sembahyang. Napi? Allah cabut 40.000 keberkahan di tempat itu. Coba. Mun kanti araq dengan ndeq sembahyang, tinggalang sembahyang, araq leq gubuk niki. Lueq ndeq tinggalang sembahyang dengan riki. Araq ndeq sembahyang. Araq nggih. Lueq. Mbe ye saq ndeq sembahyang-bayang ni? Angkat tangan, adeqn pade tobat. Adeqn pade tobat, adeqn pade tobat, adeqn pade tobat. Ya. Gara-gara dengan sopoq manusie tinggalang sembahyang, coba. Sopoq manusie tinggalang sembahyang, Allah cabut. Allah cabut 40.000 kebaikan, keberkahan, rizki, rahmat dari gubuk itu. Saking beratnya orang yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pun manik Allah Ta'ala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Dalam hadis lain misalnya, andai naraq dengan bezine leq sopoq taoq. Bezine tu. Ya Allah, naudzubillah. Rizki-rizki saq wah araq. Rizki-rizki saq wah araq tebeng siq Deside Allah Ta'ala leq taoq nike, tecabut berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tecabut berkah nike. Selame dengan nike ndeqman tobat, ndeqman tobat nasuha, ndeqman nunas ampun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye siq berat laloq saq aran baldatun thayyibatun. Berat. Maka Allah Ta'ala manik, "Walau anna ahlal qura amanu." Mun wah betul-betul penduduk dese nike iman yang mantap jok Deside Allah Ta'ala, muq taat baktin terhadap perintah Allah Ta'ala, berusahe sekuat tenage adeqn saq jauhi lueqn larangan-larangan Deside Allah Ta'ala. Napi basen Allah Ta'ala? "La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Jawab lauq menahu nike. Anden tetu-tetu penduduk dese nike beriman dait takwa jok Allah Ta'ala, la fatahna, pasti Ndeq naraq keraguan, pasti kami akan kucurkan, kami akan bukakan. Kami akan bukakan tumpah oleng selapuq ruen berkat saq oleq langit, berkat saq oleq bumi. Coba manik Allah Ta'ala, "Lafatahna alaihim." Niscaya kami akan bukakan kepada mereka barakatin. Itu jama muannas itu. Barakatin. Jamak itu. Ya, plural. Bukan satu berkah. Semua berkah-berkah itu Allah bukakan. Berkah umur. Timaq jaq konteq-konteq umur laguq berkah. Apalagi umur 100 tahun, oh, berkah malik nih. Timaq jaq singkat-singkat umur laguq berkah. Itu barokah. Barakatul hayat, berkah hidup. Mbe ie berkah hidup nike? Dengan saq irup terus berada dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mungkin gaweq dose salaq, mun kanti dengan nike teicanin berkah irup oleh Deside Allah Ta'ala. Tapi syarat napi? Amanu wattaqau. Lafatahna alaihim barakatin. Maf'ul bih itu. Maf'ul, objek yang Allah akan berikan kepada orang yang beriman dan bertakwa itu berkah. Maka ada namanya barakatul umur, berkah umur. Timaq jaq konteq-konteq umur umat Nabi Muhammad, tapi melewati ribuan tahun umur-umur umat terdahulu, ie aran umur berkah. Umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja 63 tahun, tapi umur 63 tahun itu sama kualitasnya dengan umur 6.000 tahun selebihnya. Itu umur umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu beruntung kita jadi umat Nabi Muhammad. Timaq jaq konteq-konteq umur laguq paling julu tame surga. Kenapa? Karena kita diberikan barakatul umur, berkah umur. Barakatul hayat, hidup tadi. Ternyata hidup yang berkah itu adalah hidup yang hayatan thayyibatan. Hidup saq solah. Hidup saq solah itu napi? Hayatan sa'idatan. Hidup saq bahagia. Mun kati manusia niki hidup bahagia, maka dia akan menjadi manusia yang tenang. Manusia saq tenang. Mun wah jari manusia saq tenang, itulah manusia yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah manusia yang memiliki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang. Bukan orang kaya yang dipanggil oleh Allah Ta'ala untuk menghadap kepada Allah. Justru yang dipanggil adalah manusia yang punya jiwa yang tenang. Ate saq solah, ate saq taat Deside Allah Ta'ala, ate saq selalu ingat kepada Allah dalam suka dan duka di mana pun dia berada. Maka itulah panggilan Allah kepada jiwa yang tenang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Coba. Hanya jiwa yang tenang yang dipersilahkan oleh Allah untuk masuk surga. Tapi dukhuli jannati itu ada syaratnya. Untuk udkhuli jannati yang perintah Allah kepada jiwa yang tenang itu ada syaratnya. Syarat yang pertama adalah an-nida'u minallah. Syarat pertama, pelungguh tiang masuk surga, fadkhuli jannati tadi. An-nida'u minallah, panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat saq baruq niki, apa manik Allah Ta'ala? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Allah panggil. Panggilan Allah. Berarti orang yang tidak dipanggil oleh Allah Ta'ala tidak akan pernah masuk surga. Ndeq maq tame surga. Mun dengan itu belum dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka panggilan yang paling nyata bagi kita adalah panggilan kematian. Mun tuah mate jaq, iya, mengharap kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah adalah panggilan, nida minallah, panggilan Allah kepada kita sekalian. Siapa yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala? An-nafsu, ay ar-ruhu. An-nafsu dalam ayat ini adalah ar-ruh. Ruh, nyawa. Nyawa pelungguh tiang nike yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bisa jadi jasad ini nanti dia lebur menjadi tanah, tapi ruh itu yang akan menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Ruh inilah yang akan bertanggung jawab atas segala amaliah-amaliah kita di muka bumi ini. Maka Allah Subhanahu wa Taala memanggil ruh, nyawa. Ruh yang mana yang Allah panggil? An-nafsul mutmainnah. Nyawa yang tenang menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Tenang menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Setelah jiwa itu tenang menghadap Allah Subhanahu wa Taala, ada syarat yang berikutnya untuk sampai kepada udkhuli jannati tadi. Ya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki. Syarat yang ketiga, irji'i ila rabbik. Segala hal ehwal kehidupan duniawi ini semuanya kembalikan kepada Allah. Ar-ruju'u ilallah. Tulak selapuq jok Deside Allah Taala. Bembe kesugih te, pasti irji'i ila rabbik. Ya tetulak doang jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Bembe kebelo umur, pasti kita akan irji'i ila rabbik. Kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang namanya ar-raji', ar-ruju' itu adalah araq oleqn berangkat, araq oleqn lampaq, araq oleqn mulai. Ye aran ar-ruju'. Mun wah lampaq, ya, mbe jaq endah lampaq, pasti niat tulak akan kembali lagi. Semuanya ini titipan Allah, selapuq titipan Allah akan kembali kepada Allah. Wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u, fala budda yauman an turaddal wada'i'u. Tiadalah harta benda, kepeng benang, embung bangket, embung kebon, selapuq nike. Ya, harta benda, keluarga, semeton jari, inaq amaq, bapuq baloq, semuanya itu adalah wada'i', titipan Allah Subhanahu wa Taala. Fala budda yauman, maka mesti, pasti pada suatu hari nanti, an turaddal wada'i'u, akan dikembalikan titipan itu kepada orang yang menitipnya. Ya Allah lah, ya, yang menitip itu semua kepada kita semua. Ini titipan semua. Suara pelungguh saq solah-solah baruq niki. Ya. Titipan doang suara saq solah-solah niki. Apalagi seragam de niki lah, solah-solah seragam niki. Ya lembung doang lah seragam niki. Ya lembung doang seragam niki. Jadi, irji'i ila rabbik. Kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka pelungguh tiang, napi juaq hal, napi juaq hal masalah irup leq dunie nike, tulakang jok Deside Allah Taala. Tulakang jok Allah Taala. Adeq saq tenang ate. Mun ndeq tulakang jok pikiran de mesaq jaq, ndeq nini selesai. Nyerek-nyerek istighfar jok Deside Allah Taala. Nyerek-nyerek bace doe, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim." Ye jari wat ate niki. Zikir jok Deside Allah Taala jari wat ate. Maka irji'i ila rabbika, rabbiki, bukan hanya kita pulang kepada Allah, jiwa, roh, nyawa itu pulang kepada Allah, tapi ada syarat yang berikutnya adalah radiyatam mardiyah. Adeq saq ngiring rede serede-rede. Kah mae malih masih ragu. Radiyah. Jiwe saq rede atas qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa kullu amrin bil qada'i wal qadar. Fa kullu maqdurin fama anhu mafar. Selapuq hal ehwal kehidupan manusia nike sudah ada garis ketetapan dan keputusan Allah. Dan napi juaq saq sampun teputusang siq Allah Ta'ala, fama anhu mafar. Ndeq tao yaq pelai. Ndeq tao yaq nyingkir, ndeq tao yaq piwang. Semuanya sudah diatur dalam garis kudrah iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu untuk masuk surga, manusia jiwa saq radiyatan mardiyah. Ndeq cukup radiyatan mardiyah nike. Allah lanjutkan, "Fadkhuli fi ibadi." Adeqm tame endah ojok panjak-panjakku saq solah-soleh. Artin napi nike? Oh, ndeq tao sampe udkhuli jannati, mut ndeq bareng-bareng. Mut ndeq ngiring. Sengaq pelungguh tiang, ndeq tao tame surge siq amal pegawean te mesaq. Pak Kepale, pire ribu rekaat sembahyang tahajud? Paling pelungguh ie due saling salat tahajud, saling tejut. Pire ribu kali nde zikir wirid? Gila. Sembahyang subuh doang kan keberat. Sembahyang berjamaah doang berat. Silaq. Iniq tiaq tame surge siq amal pegawean te. Ndaq, ndaq, ndaq. Ndeq bau tame surge siq amal pegawean pelungguh tiang saq sekecet. Laguq syarat pelungguh tiang tao tame surge, di samping pelungguh tiang gaweq ruan pegawean-pegawean saq wajib, saq rukun, saq sunnah. Laguq araq syarat saq berikutnya adalah tengiring kance dengan saq bakti taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadkhuli fi ibadi, adeqm tame kance dengan saq panjak-panjakku saq solah-solah. Ie pun bedoe ojok Allah Ta'ala, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Siapakah fadkhuli, ya, fi ibadi itu? Maraq doe dalam suratul Fatihah saq baruq nike. Ihdinas siratal mustaqim. Eh, Neneq Kaji, bimbing kaji menuju jalanmu yang lurus, jalanmu saq lempeng, jalan selamat. Siapakah jalan selamat itu? Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasyuhada'i wassalihin wassiddiqin. Oh, ternyata hamba Allah yang diberikan nikmat-nikmat kemuliaan itu adalah para nabi, para rasul, para ulama, para orang yang saleh, para syuhada, orang yang jujur. Itu namanya al-mun'amun, orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tao tebareng nyantol. Ya. Ie pun tajah doe siq Bapak Maulana Syekh, napi doe? Allahumma allimna ma jahilna, wa zakkirna ma nasina, wa fahimna ma la nafham, wa zidna ilman, wa alhiqna. No, coba. Ndeq tao jari dengan alim, ndeq tao ngaji, sang ilmun sekediq, laguq mane-mane nyantol kance dengan saq pacu pecek jok Allah Ta'ala. Wa alhiqna bis. Nah, bareng-bareng kance dengan saq soleh. Pelungguh lumbar ngaji, iring Tenguru Syahri. Nyantol berkah niki. Aran jaq sekediq pegawean pelungguh tiang niki. Kemales tutuq baleng lalu ngaji. Barihin bilu ceramah Tuan Guru, ustaz kerem de pelungguh de. Batuk-batuk tutuh leq mudi. Mau ketawa de pelungguh de pendaq sebenar. Pendaq, onin. Pendaq, wah kena nike dah. Pendaq. Masya Allah, tabarakallah. Syarat fadkhuli fi ibadi. Baru nien tuah lengkap syarat saq baru nike. Nidaun minallah, an-nafsul mutmainnah, kemudian ar-ruju' ilallah, radiyah mardiyah, al-idkhal fi ibadis salihin. Baru ujung akhir, fadkhuli jannati. Baru oh tambah surga. Ya. Sehingga amal ibadah pelungguh tiang ya ndeq lueq lah, sekedar. Ya. Wah sembahyang baru, wah sekedar doang. Ya. Sekedar gawe tugas. Jadi bukan menjadi sebuah kewajiban yang hakiki. Tapi karena kita ngiring bareng ngaji, maraq niki ngiring bareng-bareng berzanji, araq doang saq tekabulang doa insya Allah Taala niki. Araq doang tekabulang doa insya Allah Taala. Ya. Sang saq paling lingsir jage tekabulang doa insya Allah Taala. Sang saq paling kodeq jage, atau sang saq ndeq ndaraq gigin jage tekabulang insya Allah Taala. Araq ndaraq gigin niki. Sepuh kena niki kan. Masya Allah. No. Banyak caranya Allah memberikan lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Iaran barakatul hayat. Yang ketiga, Allah berikan lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, barakatul arzaq. Berkah rezeki. Coba, anden ndeq pacu Pak Kepala Desa, ndeq naq tesambung jabatan siq pemerintah. Bonus niki, bonus. Dengan saq pacu jok Allah Taala, beriman jok Allah Taala, Allah cucurkan, Allah tuangkan rizki bagi mereka. Barakatul arzak. Berkah rizki. Berkah rizki niki macam jenisnya rizki Allah Taala niki. Ya, rizki yang memang sudah dari alam, ya, Lauhil Mahfuz, sudah Allah titip kirim rizki itu. Itu namanya rizkun maksum. Rizki yang sudah dibagi-bagi. Ya, tiang wah jelas rizki tiang. Mbe ie rizki tiang? Muk ngupi tiang. Ndeq tao wah ngupi tiang. Pasti wah sakit tiang, kata. Muk ngupi. Berarti sudah ndeq nyocok ngupi tiang. Ndeq ka penyindir Pak Kepala kupi oleh juluk nih. Itu contohnya rizki itu sudah dibagi oleh Allah Taala. Rizkun maksum. Sudah dibagi rizki itu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Min wah tebagi rizki nike, niki jok pelungguh, niki jok ini, ini nih, baru rizkun mabsut. Rizki yang sudah diberikan kepada seseorang, kepada makhluk itu sesuai dengan takarannya. Innallaha yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdiru lahu. Mereka dalam Al-Quran itu. Sungguhnya Allah sudah membentangkan rizki itu, kemudian membagi rizki itu sesuai dengan porsinya masing-masing. Contoh, porsi dengan, maaf, ndaraq pageran, ndaraq gigi, beng telung koma kanggo nggih? Ndeq kanggo telung koma, tolang ngantap. Ndeq kanggo sengaq ndeq ie porsi. Main bal. Masya Allah, main bal, Guru Sarin. Berarti mun dengan ndaraq gigi, mun ticanin tolang komak, tolang ngantap, tolang bodor, main bal leq dalem bahasane. Berarti sudah sesuai takaran rizkinya. Iya, aran rizkun mabsutun. Innallaha yabsutur rizqa liman yasha. Angkaq ndeq kanggo talo wate leq rizki dengan. Selapuq musim duren, berdiri musim duren, penjual duren nike ta. Bareh tie doang lain, apa, belanja. Dia doang lain belanja. Apa jaq senggeger enti wah mulai na suuzon. Suuzon, suuzon, suuzon. Mun fitnah ya dengan. Anu dia senjerit kadun pun laris lalu. Eh, Neneq Kaji, saq kuasa. Mun wah ye rezeki jaq, mun wah bis jaq duren, laris senoh nike to. Mun wah bis jaq laris senoh. Kempit talu ate lalu. Wah tebagi nike to. Tebagi. Ndeq jaq laku mangkin sang lemaq aru ton tebor. Ndeq lemaq aru la ton dengan belanje lueq. Mun ndeq jaq keluar mesaq tu. Mun sedekah aman nike anu tadahan. Eh, pokok penjual makanan paling untung dia ni. Ndeq nebis terjual eh. Anget eh mana kan. Eh, Masya Allah, tabarakallah tu. Ye aran maksum, mabsut, wah tebagi rizki nike. Nah, yang namanya rizkun mubarak itu, rizki yang berkah nike, timaq jaq sekediq, laguq ate, lisan, pelungguh tiang syukur jok side Allah Taala. Sekediq jage rizki nike, ye lueq jage rizki nike, selalu hati, lisan nike syukur jok side Allah Taala. Tersyukur atas rizki Allah Taala. Ye pun dengan kuat syukur jok Allah Taala itu, itu yang paling banyak rizkinya. Mun araq nyerek syukur jok Allah Taala, tautkan, ikat dia rizki itu dengan syukur. Bagaimana caranya ikat rizki Allah? Taat jok Allah Taala. Sujud syukur, tegawe perintah Allah Taala, ikat rizki nike. Jadi ye pun ticanin berkah rezeki. Kerang muni tekoq nike, Pak Kepala. No, tekoq. Bertasbih dia itu. Itu namanya barakah rezeki. Jadi orang yang akan meraih baldatun thayyibatun itu adalah orang yang mendapatkan rezeki yang berkah. Selapuq penduduk masyarakat sedau nike ticanin rizki berkah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, timaq jaq sekediq laguq tenang. Biar ande lueq kepeng benar laguq gelisah tedoah. Ndeq tetenang. Biaraan niki. Sekediq laguq tenang. Ah, iya, cerdas. Lueq laguq tenang. Iya, solah jawaban nike, Mas. Mula cerdas rakyat pelungguh Pak Kepala, suruh milik laguq lain pilihan. Masya Allah, tabarakallah. Yen tante tejap irup siq Allah Taala. Ticanin rezeki dari Allah Subhanahu wa Taala, dari segala hal yang kadang manusia tidak bisa menyangka-nyangkanya. Itu namanya la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Itu namanya barakatur rizq. Kemudian yang terakhir, Allah berikan berkah apa? Setelah berkah umur, berkah hidup, berkah rezeki, yang ujung akhirnya itu adalah barokati husnil khatimah. Penghujung segala berkah adalah barakatul husna waz ziyadah. Ya. Barakatul husna waz ziyadah. Mbe ie barakatul husna itu? Berkah ucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah inda akhiril hayat. Mun tuah mate, ucapang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ie wah inti berkah, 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 berkah. Coba. Laguq ndeq gampang dengan tao ucapang la ilaha illallah saan sakaratul maut nike, ndeq gampang. Ie sulit. Tergantung pegawean waktu saq sehat. Mun saq waktu sehat jaq nepiaran lalu bebotoh doang pegawean. Uli tebok-kebok juluq siq pencabut, malaikat pencabut nyawe, nyurak nyerik sakit. Mun dengan saq amanu wattaqau jaq Maraq antuq bulu leq tepung. Ndeq nidap, siq lembut, tan tecabut nyawen oleh malaikat pencabut nyawa. Dengan syarat tadi, amanu wattaqau. Ternyata berkah akhir dari kehidupan manusia itu adalah barokah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu yang disebut dengan barakatul husna wa ziyadah. Laguq ndeq tao sampai akan mendapatkan az-ziyadah itu, mut ndeq mauq barakatul husna nike. Ninggal dalam kondisi husnul khotimah nike. Sehingga dengan saq raih husnul khotimah, pasti ujung akhirnya dia akan bisa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kenen az-ziyadah. Peromboq nikmat Allah saq paling mulie nike adalah ru'yatullah li ahlil jannati fil jannah. Mauq serminang Deside Allah Ta'ala bagi penduduk surge leq dalem surge. Oh. Mun dengan saq sampun mauq ticanin, ya, pedasin Deside Allah Ta'ala, serminang Deside Allah Ta'ala, ie aran barakah, adna a'lal barakah, barakah saq paling tinggi, a'la maratibil barakah, nazratullahi ta'ala. Wujuhun yaumaizin nazirah ila rabbiha nadhirah. Coba itu. Itu maknanya bahwa itu berkah akhir dari kehidupan manusia. Kalau sudah itu, baru kita akan mendapatkan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tapi apa penyebabnya tidak mendapatkan baldatun thayyibun wa rabbun ghafur? Walakin kadzabu. Laguq lueq laloq penduduk dese nike ndeq tao bakti taat tipaq Deside Allah Ta'ala. Lueq laloq ajaq, lueq laloq bohong. Napi bohong bahase Sedau? Licik lekaq. Kasar laloq niki. Kazzabu bahase Al-Qur'an niki kan. Ya, ya. Aoq unin leq bewin laguq aten ndeq. Ya, licik. Araq alusan siq licik. Licik. Alusan sekediq niki. Ajaq, ajaq saq alusan nggih. Iya, ajaq. Walakin kazzabu, laguq girang laguq nungkulang. Antao loq ticanin berkah oleh Allah Ta'ala. Aten mbeh ke lain pelai. Allahu Akbar. Sai yaq kepilih jadi kepala desa lemaq, ah, nun. Kazzabu sudah itu. Allahu Akbar unin jaq laguq aten mbeh ke lain. Allahu Akbar. Gitan TV, ku menangis, sun ibu-ibu. Pokokn lueq entan kazzabu, wah, silaq. Baik, ya, hakikian atau majazian. Baik nyata, tidak nyata. Samar atau jelas. Ya. Maka Allah katakan, "Walakin kazzabu." Tapi mereka manusia itu banyak yang mendurhakai Allah. Banyak yang tidak mau syukur atas karunia yang Allah berikan kepada kita. Pantes dan pantes Allah Ta'ala ulangi terus. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." 31 kalin Allah ulangi nike leq surah Ar-Rahman. 31 kali Allah ulangi, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma." Sengaq kebih, sengaq manusie ndeq tao syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba. Walakin kazzabu. Mun wah maraq nike, fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Mun wah durhakai ruen Deside Allah Ta'ala, ndeq bakti taat tipaq Deside Allah Ta'ala, kami akan siksa mereka sesuai dengan amal perbuatan mereka, apa yang mereka lakukan. Jelas sekali. Untuk meraih baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur itu cukup sudah tiga. Tiga syaratnya. Iman jok Allah Ta'ala. Taat, bakti taat jok Allah Ta'ala. Kemudian tengiring syukur atas karunia dan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kufur, jangan ingkar terhadap nikmat karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru Allah akan bukakan pintu berkah, pintu taubah, pintu maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, tabarakallah. Ini pengantar hari ulang tahun Desa Sedau yang ke-69. Berarti 1955 tahun lahir niki. Mun 69 umur mangkin. Berarti 1955 tahun lahir Desa Sedau. Begaq toaq ane kita. 69. Maraq ya, hasadu ummati ma baina sab'in wa sittin wa sab'in. Antara 60, 70 nih, kan. Jadi 69, usia yang sangat, ya, senior, dewasa. Ya, pelungguh tiang. Ya, tetap nampakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam niki pelungguh tiang ngiring Al-Mukarram Pak Tuan Guru Syahri Ramadan di majelis yang mulia niki, niat nawaitu semata-mata fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tengiring dengan saq pacu-pacu nggih. Kunu ma'as sadiqin. Adeq saq bareng-bareng kaca dengan saq jujur-jujur, dengan saq ikhlas-ikhlas, dengan saq tinggi derajat kemuliaan yang di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tuah sampai nike jaq yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur nike, pelungguh tiang manusia saq ikhlas, khalis. Saq aran khalis nike ate tesolah, ate bersih, kan bae araq penyakit iri dengki. Ya, ngono khalisus sadri, khalisul qalbi. Ye manusia saq ticanin baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ye no khalisus sadri, naik derajat menjadi mukhlis. Mukhlis derajat niki. Khalis, mukhlis. Mun mukhlis nike artin mun gawe perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala tetun karena Allah, laguq araq karenaan sekediq. Nah, ye aran mukhlis, mbe ye pelungguh be. Bacu sembahyang, adeq saq mauq tame surge. Berarti gara-gara surge. Pun gawe ibadah. Mukhlis aran nike. Mukhlis aran nike. Mukhlisina lahud din. Ya, ikhlas, mukhlis aran nike. Laguq saq tetu-tetu ibadah gawe ruan napi jua ruan perintah Allah Ta'ala, ndaraq karena A B C D, semata-mata reden Allah Ta'ala, nunas paicen reden Allah Ta'ala, redha Allah Ta'ala. Ye aran mukhlas. Napi aran? Mukhlas. Enggak-enggaan panjak Allah, den tau gode si setan adalah mukhlas. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ini nek kaji nin iblis niki. Pelungguh sampun laknat kaji sampai hari kiamat. Muk nunas. Ini ngasih ya kenunas jok pelungguh Allah Ta'ala. Pebelo umur. Pertama, saq kedua, tiang akan gode selapuq uron panjak-panjak pelungguh di sisi Allah Ta'ala. Ya gode selapuq, ade naraq kancing kulit neraka. Unin tuaq belis nu. Laguq enggak-enggak ndeq tao ganggu, ndeq tao tipu daya. Panjak side Allah Ta'ala saq mukhlas, saq tetu-tetu, setui jatin, manu pulung ambah pungluh, panjak pelungguh, saq ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Derajat khalis, mukhlis, mukhlas. Saya anak pelungguh bijan mukhlas. Maka ndeq kena mukhlis no. Mukhlas paling tinggi ni ke? Mukhlas Saputra. Misal aran bijan kan. Padahal paling tinggi ni, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Jadi ya syarat pelungguh tiang dicanin berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokah umur, barokah hayat, barokah rezeki, barokah husnil khatimah, al husna waziyad. Itu syarat kita untuk mendapatkan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Wantah niki atur tiang nggih. Alhamdulillah, bega sejam kurang lebih pelungguh tiang melinggih di tempat yang mulia ini. Sekali lagi, selamat hari ulang tahun ke-69 Desa Sedau, Kecamatan Narmada, Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat, Indonesia, dunia akhirat. Masuk surga bighairi hisab, selapuq tanpa kecuali, insya Allah, dengan syarat pelungguh tiang pacu taat tipaq Deside Allah, pacu taat tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wantah niki atur tiang, mudah-mudahan ada manfaat dan barokahnya. Tiang tunas maaf atas segala khilaf dan kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.